شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب. يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. Уьстюбюзде Аллагьу Таала салгъан гьакълар, къардашлар, кёп намус, кёп ишлер бар. Аллагьу Таала оьзю Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون, дей Аллагь. Сизин эсигизге гелеми, дей Аллагь, айта, мен сизин гьакъ инанмайына яратып къойгъанман деп айтып. Мени алдыма сиз гелмей къутулуп къаларман деп, къутулуп къаларбыз деп айтып эсигизге гелеми, дей Аллагь. Ёкъ, олай тюгюл ишлер. Инанмайына бир пайдасыз Аллагьу Таала бир затны да яратмагъан. Кёкдеги махлукъ, Аллагьу Таала яратгъан юлдузлар болсун, айлар болсун, не зат болсун, бары да затны Аллагьу Таала инсанны дюньяда яшавлукъну юрютмек учун гьар бир зат, гьар тюрлю затлар, бары да Аллагь негьакъ абас, гьавайын яратгъан зат ёкъ. Шунчакъы затны Аллагьу Таала ниъматны яратгъан, оьзюню танысын, оьзюню билсин, шу инсанны пайдасына къоллап, шондан пайдалансын деп. Биз ишколагъа барагъанда, бизге учителлер дарслар уьйретеген заманда, бу неге тарыкъдыр деп айтып эсибизге геледи бизин. Гьар зат гьар затгъа пайдасы болуп чыгъып геле, къардашлар. Шунчакъы химический элементлер бар. Муна ана Менделеевни савлай шунчакъы таблицасы. Огъар агьамият береген яш да ёкъ, охума сюеген яш да ёкъ. Амма тек савлай дюнья юрюшю, бары зат шуну ичинде. Географический положение токътагъан, Аллагьу Таала яратгъан зат. Оьзлени илмусу гьакъылы етишгинче къадар, етишген къадарда дюнья алимлери буланы айтып, ачып, айтып, ачып тура. Аллагьу Таала илму берип биревлерден табалакъ, къардашлар. Шунчакъы зат негер, Аллагь оьзю айта, негер шунчакъы зат, дей. Негьакъ яратгъанман, дей. Сизин негьакъ яратгъанман мен деп айта. Мунчакъы затны да болдуруп, сизин пайдагъызгъа сюйген кюйде де туруп, мен сизден талап этмей къояй деп айтып эсигизге гелеми, дей. Бир гьукуматдан кредит, бир акъча алсанг, сени гьукумат къоюп къоямы? Нечакъы отчёту бар береген, нечакъы кагъазы бар, нечакъы зат онгарасан, ону язып, бузуп, бир де чачагъан гиши ёкъ сагъа. Мунчакъы затны да болдуруп, Аллагьу Таала бар затны, инсанны да яратып, муна гьана, мен сизге шуну таза гьалал кюйде къоллап, арив кюйде мени танып гелигиз алдыма деп Аллагьу Таала къойгъан, къардашлар. Аллагьу Таала бизден талап этежек артда гече. Сиз гьисап этемисиз, дей, Аллагь айта, мен сизин гьавайын, гьабас, негьакъ яратгъандыр деп айтып, дей. Яратмагъан экен чи къарагъан заманда. Инсан булан жинни магъа къуллукъ этсин деп тюгюл эсе яратмагъанман, Аллагь айта, къардашлар. Нечик къуллукъ этме тарыкъ Аллагьу Таалагъа? Аллагьу Таала нечик таныма тарыкъ? Нечик бизин яратгъан, ёкъ ерден бар этген Аллагьу Таала, къардашлар? Шуланы инсан оьзю ойлашып къараса, ахтарса, билип бола барысын да. Ола, мен негьакъ тюгюлмен экен деп айтып, инсан аз сама оьзюгер ойлашмагъа герекли бола. Шу кюйде болма кюй ёкъ, шу мен барагъан кюйде, шу тюз болма кюй ёкъ деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам заманында Убай ибн Халаф деп айтагъан бир адашгъан адам, бу капирлени, къурайшланы уллусу болгъан, иман салмагъан. Бу не айта гелип: جاء بعظم بال إلى النبي صلى الله عليه وسلم بيده. Къолунда бир къуругъан, донггъан, чириген сюекни де алып, бир ёлдан табып, шо Убай ибн Халаф гелип айтгъан Пайхаммар алайгьиссаламгъа: أتزعم يا محمد أن الله يحيي هذا بعدما رم. Эй Мугьаммад, деп айтгъан, шу сюекни гёресен, деген. Бу нечакъы заман бола экен, топуракъны тюбюнден, къазандан чыкъгъан бу, деген. Гьали сен бизин булан сен эришемисен, айтма сюемисен, деп айтгъан. Шу къайтарып адам буса адам болуп, гьайван буса гьайван болуп, шу сюек башлапгъы оьзюню живой гьалатына гележек деп айтып, сен шону бизге англатма сюемисен, деп айтгъан гелип. Шо сюекни де тутуп Пайхаммаргъа айта алайгьиссаламгъа. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар айтды дей: نعم يحييه, тюппе-тюз айтасан, Аллагь шуну тиргизежек, деген. Шуну йимик сени де тиргизежек оьлгенден сонг, деп айтгъан. ثم يبعثك, сонг артда Аллагьу Таала сени тиргизме де тиргизип, ويدخلك النار, жагьаннемге де гийирежек сени, деп айтды дей. Неге огъар сен ажайыплыкъ этесен, дей. فأنزل الله تعالى, Аллагьу Таала шонда аят тюшюре, къардашлар. Биз оьзюню кёп заман, гьар заманда да охуп турагъан Ясин суратны ичинде. Не дей Аллагьу Таала? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Къарагъыз инсанны гьалына, дей, Аллагь айта. Инсан, деп айта, гёремисиз, нечик эрише, дей. Биз оьзюню яратгъанбыз бир тамчы сувдан, дей. Бир тамчы сувдан яралынгъан оьзю, дей. فإذا هو خصيم مبين. Биз огъар къаркъараны болдурдукъ, дей, ананы къурсагъында, къозулугъунда, 9 айдан узагъында къангъа айландырдыкъ, талакъгъа айландырдыкъ, дей, ёкъ ерден бар этдик о тамчы сувдан, дей. Инсан этдик, дюнья абзарына чыгъардыкъ. Гёз бердик, къулакъ бердик, эшитеген этдик, гёреген этдик биз муну, дей. Къаркъарасына савлукъ бердик, дей. Гьали энни оькюрем болуп, мени яратгъан къулум магъа айып табагъан болгъан, дей, Аллагьу Таала айта. فإذا, о заманда не айта? هو خصيم. Гьали эрише. Шуну сюекден адам болуп боламы деп айтып. Я, о сюек сюек болуп къалмагъан чы, о сюек болгъунча, о тамчы сувдан табалакъ оьле туруп, чирий туруп, донгуп гелген чи о сюек. О сюекни аввалы бар чы дагъы да. وضرب لنا مثلا. Бизге, дей, Аллагьу Таала айта, бу инсанлар, бу адашгъан халкъ, дей, бу сюекни бизге, магъа мисал эте, дей, Аллагь айта. ونسي خلقه. Оьзюню яратылгъан ерин, къайдан яратылгъанлыгъын, ким яратгъанын унутуп, сюекни мисал этип айтагъан болгъан гьали булар, дей. О заманда да айтма да айта, дей: من يحيي العظام وهي رميم. Ким тиргизип бола, ёкъ ерден бар этип бола шуну? Чириген бу хум, тайгъан, кимден не болуп бола, къайдан гелип бола деп де айтып, о заманда да оьлю деп айта бу, деп айта. Аллагьу Таала айта Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Сен айт олагъа», – дей. «قل يا محمد», сен айт, дей. «قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم», – деп сен айт олагъа, дей. Ким шуну аввал башлап яратгъан буса, шо яратажакъ шуну. Ким болдургъан шу сюекни башлап биринчилей? Шону болдургъан адам шуну яратма да болажакъ къайтарып, сен айт огъар, дей. Бир де ёкъ затны болдурмакъ къыйын тюгюлмю? Бир болгъан затны бирдагъы болдурмакъ нечик бола? Бир конструктор олтуруп бир самолётну чыгъармакъ учун йыллар булан ойлаша. Шону бир къурса, не зат буса да, машин буса, не зат буса да, шону штамповка этип чыгъарып тура сюе бусанг. Не чакъы бола буса да, амма ону къурма тарыкъ чы башлап. Ким ойлашып къургъан ону? Башлап аввалында къурма болгъан адам артда бирдагъы керен ону тиргизмеге болмаймы деп айт сен олагъа, дей. Негер, къардашлар, инсан оьзю токъ болса, гюню юрюсе, аввалы нечик гелген, ахыры къайда барагъанын унутуп къала. Муна шулай адашгъан адам бар йимик. Аллагьу Таала азза ва жалла иннемейинен къоймагъа болармы? Гьар заман муна гьана хутбаларда охулагъанда айтылына: «Эй инсанлар, олай болугъуз, булай болугъуз, дагъы тюз кюйде туругъуз». Аллагьу Тааланы алдына баргъан заманда Аллагь оьзю айта: «فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون», – дей. Бугюн биревге де зулму ёкъ, дей. Бугюн гишиге таклиф ёкъ, ону эт, муну эт деп айтагъан, дей. Сизге жаза да болмажакъ, сиз оьзюгюз амал этген затгъа тюгюл эсе, дей. Аллагьу Таала гишини оьзюню этмеген затны, буюрмагъан затны негер этмединг деп айтып, Аллагьу Таала зулму этмей биревге де. Олай этсе, Аллагьу Таала оьзю зулмучулардан болуп къала. Инсан оьзю гётерип болмайгъан затны Аллагьу Таала азза ва жалла инсан гётерип болмайгъан юкню де салмагъан бизин уьстюбюзге, къардашлар. Бизин уьстюбюзге биз этип болмайгъан затны борч этип Аллагьу Таала салмагъан. Шончакъы уллу сыйлы намазны да эретуруп болмайсан, олтуруп къыл дей, олтуруп болмайсан, ятып къыл дей. Шулай гьар затда. Къазангъанынгны аз къазансанг да, кёп къазансанг да, яртысын уьлешип туруп деп бизге айтмагъан. Оьзюню де закатны да гьисабын, санавун чыгъаргъан насабын, къардашлар. Гьажгъа да сюйкелип сюе бусанг да бар деп айтып борч этип къоймагъан. Болагъан гиши, харжы етеген гиши барсын деп айтгъан. Нечакъы енгиллик берген. Оразаны да шу гёбюк къуса бусанг да авруп тут деп айтмагъан бизге. Авруй бусанг тутма дей. Авруй туруп тутма да гёрсетмей. Артда ачылгъанда тут дей. Нечик Аллагьу Таала оьзюню борч ибадатлары да рагьму булан чы, къардашлар, бизге. Биз гётерип болмайгъан Аллагьу Таала бизге юк этип салмагъан бир ибадатда да, бир амалда да шариатны низамы биз юрютсек, оьтесиз рагьат. Оьзюбюзге оьзюбюз четимлик этип юрюйбюз, бажармай, сорамай билегенлеге юрюйгенлигибизге, къардашлар. Шо къыямат гюн жыйылгъан заманда женнет агьлулагъа Аллагьу Таала оьзю берген ниъматланы да, женнетлени ичине гирип, яйнап, оьзлени агьлулары да мундан безенип турагъан заманда Аллагьдан тавуш геле, къардашлар, женнет агьлулагъа Аллагьу Таала салам бере олагъа. «سلام قولا من رب رحيم», – деп. Аллагьу Таала сизин есигизден салам, Аллагьу Тааланы саламы бола, къардашлар. Тюшюп турамы женнетге де барып Аллагьу Тааланы саламын эшитмеге? Шону эшитмек учун къаст этмеге герек бола. Аллагьу Таала оьзюню къулларын айырып, женнетге де гийирип, шону ичине гиргенде Аллагь: «Менмен сизин есигиз», оьз нуру булан шолай сыйлай дей, къардашлар. О женнетге гиргинче де ону ичинде Аллагьу Таала азза ва жалла онгаргъан оьзюню ниъматларын гёргенде, шулай боламы экен, олай боламы экен деп айтып ойлашып турагъан, женнетге баргъанда олай болам, булай болам деп ойлашып турагъан халкъ, шу оьзлени пикрулары, ойлары тайып къалыр деп айта, женнетни ичинде ниъматланы. Я биз муну гёз алгъа гелтирип де болмай болгъанбыз экен, ойлашып да билмей болгъанбыз экен, биз эшитме де эшитмегенбиз экен муну ниъматланы деп айтып. Ону ичинде олай болам, булай болам деп шу ойлашгъан затлардан къузанып турагъан халкъ, шоланы да унутуп къалыр деп айта, Аллагьу Таала берген ниъматланы гёрген заманда. Шо ниъматланы да унутур дей, Аллагьу Тааланы нуру булан салам гелген заманда дей, къардашлар. Муна шо адам кюлесе де ярай, шо адам шат болса да ярай, къардашлар. «وامتازوا اليوم أيها المجرمون», Аллагьу Таала айта артында, къардашлар. Шо женнетни къапуларына гирмеге деп тыгъылып тура халкъ магьшарны майданына. Биз де гирип къалабыз булагъа къошулуп деп тура. Алдын ери болады, бир автобусгъа билети бар да минеди къыстырылып, гьаракат этип, билети ёкълар да гиреди бир накъальный. Гьали де шолай оьтюп къалабыз деп тура. О заманда буйрукъ геле Аллагьдан: «وامتازوا اليوم أيها المجرمون», дей. Чыгъыгъыз бу якъгъа барып, айрылыгъыз, гьей гюнагьлы къуллар, дей. Билети ёкъ адам бугюн мунда минип болмай бу автобусгъа. Бу къапудан гирмеге ёл ёкъ. «وامتازوا اليوم أيها المجرمون», айрылыгъыз бу якъгъа барып деп айта дей. Гьей гюнагьлы къуллар, мени буйругъумдан юрютмегенлер, турмагъанлар, дей. «عن عبادي المؤمنين», мени муъмин къулларымдан айрылыгъыз, тайыгъыз бу якъгъа багъып. «انفردوا عنهم وكونوا جانبا», бир якъгъа багъып тайыгъыз бу якъгъа багъып, дей. О заманда женнет агьлуланы женнетге гирип, бу капирлени шу якъгъа багъып. Шо заманда айта Аллагьу Таала адамлагъа, шо гюнагьлы къуллагъа шу якъгъа багъып айрыгъыз деп айрылгъандан сонг, Аллагьу Таала не деп айта? «ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان». Гьей адамны зюррияты, дей Аллагь Таала айта. Мен сизге айтмадыммы, мен сизге ваъда этмедимми, билдирмедимми? Элчи пайхаммарлар йибермедимми, англатмадыммы? Мен айтагъан кюйде туругъуз, тавбалы болугъуз, мени буйрукъларымны кютюгюз, яхшы туругъуз, мен айтгъанны этигиз деп айтып, магъа къуллукъ этигиз деп айтып, мен билдирмедимми, айтмадыммы мен сизге, дей. Бизге Аллагьу Таала беклев эте, англашдыра. Буйрукъ этмедимми мен сизге, дей. «على ألسنة رسلي», мени элчи пайхаммарларымдан табалакъ китаплар тюшюрмедимми мен сизге, дей. Не деп тюшюрдюм, дей? «ألا تعبدوا الشيطان», шайтангъа, иблисге къуллукъ этмегиз деп айтып, дей. «وألا تطيعوا الشيطان فيما دعاكم إليه من معصيتي». Сизин чакъырагъан, иблис чакъырагъан ёллагъа бармагъыз, магъа асси ишни ёлуну уьстюнде деп айтып, асси ишлени. Магъа ассилик эте туруп, шайтанны, иблисни ёлуна бармагъыз деп мен сизге билдирмедимми деп айта, дей. Аллагьу Таала, гьей гюнагьлы къуллар, айрылыгъыз бу якъгъа деп, бу якъгъа айырып, отдельно доклад олагъа, къардашлар. Гьали сиз кимге къуллукъ этип гелдигиз, дей. Мен сизге айтгъаным чы, магъа къуллукъ этигиз, къайда сизин Аллагьыгъыз, дей. Ичигиз, ашагъыз, зина этигиз, урлагъыз, гьарам ашагъыз, къагьба къыдырыгъыз, саякъ айланыгъыз, гъыйбат этигиз, бугьтан этигиз, эришигиз, давлагъыз деп айтгъанмыдым мен сизге, дей Аллагь. Буланы ким буюрады сизге? Иблис буюрады. Гьали барып шо сиз къуллукъ этген адамдан талап этигиз сиз сюеген женнетлени де, сиз сюеген яхшы амалланы да деп айта, дей Аллагьу Таала айырып, къардашлар, халкъгъа. Аллагь сакъласын шо сыдырада болуп къалмакълыкъдан. Нейинг бар буса да, не зат бар буса, не геле къара, къардашлар. Эй, мени къулларым, менден саламдыр деп олагъа геле, булагъа булай тавуш геле, къардашлар. Муна айрылагъан ер. ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ол чу сизге ачыкъдан душманды чы о сизге, дей. Сиз чи биле-биле туруп этдигиз чи сиз, дей. Сиз биледигиз чи, къайда багъып абат басарыгъызны биледигиз чи. Бир принципге барып, сени сен жагьаннемге саламысан? Мен сагъа гьакъыл бергеним, ой бергеним чи мен сагъа, дей. Сен кимге къуллукъ этип гелгенсен гьали мени алдыма, дей. وأن اعبدوني, дей, Аллагь айта, магъа къуллукъ этигиз деп айтмагъанмыдым мен сизге? Магъа къул болугъуз деп айтмагъанмыдым мен сизге, дей. Къул не затдыр, къардашлар? Къул болмакъ уллу зат. Аллагьны къулу ким буса болуп болмай. О уллу даражадыр ол. Къул бола. Дюньяда бир бий бар буса, бир пача, король, шогъар раб деп айта орусча, къул. Шо бийине тынгламай буса, шону къоймай шо. Шо бизин бийибиз кимдир? Есибиз, яратгъан Аллагь. Аллагьны алдында къулларбыз, къардашлар, биз барыбыз да. Бизин ихтиярыбыз бизин къолубузда ёкъ. Бизге буюрулунгъан затны, бизге айтылынгъан затны, бизге Аллагьу Таала азза ва жалла гёрсетген затны этеген адамларбыз биз. Яратгъаныбызгъа къуллукъ этмек учун чыкъгъан адамларбыз биз шунда. «Ва аниъбудуни», магъа къуллукъ этсин деп айтмагъанмыдым мен сизге, дей Аллагьу Таала, айта. «Гьаза сиратун мустакъим». Мен сизге Къуръанларда, китапларда тюшюрюп, пайхаммарланы да йиберип, муна мени гьакъ герти ёлум, шундан юрюгюз деп мен сизге айтмагъанмыдым? Гьали сиз кимге къуллукъ этип, не этип гелдигиз мени алдыма, дей. «Ва лакъад азалла минкум жибиллан касира». Яри, сизден алъякъдагъыланы да адашдырды чы о шайтан, иблис, лаънатуллагьи алайгьи. Нече халкъны адашдырып гетди чи о, дей. Негер гёрмедигиз, негер ойлашмадыгъыз, дей. «Афалам такуну таъкъилуна», ойлашып, пикру этип къарамадыгъызмы сиз, дей. Аллагь ёлундан тайгъанлар, Аллагьу Тааланы ачувуну тюбюне, къазмусуну тюбюне къалгъанлар, Аллагьу Таала нече къавумлагъа балагь салгъан, оьзюню айтгъанын этмегенлер, оланы эшитмедигизми сиз? Элчилер эшитдирмедими? Алимлер айтмадымы? Къадилер насигьат этмедими? Англамадынгмы? Гёрмедингми? Эшитмедингми? Муна шу сёзлер айтылына, къардашлар. Муна Къуръан калам. Инсанны сёзю тюгюл. Элчи пайхаммарланы сёзю де тюгюл. Аллагьу аълам, Аллагь бек биле. Азза ва жалла, Аллагьны сёзю, къардашлар. Аллагьу акбар. «Гьазигьи жагьаннаму ллати кунтум туъадуна». Гьали энни деп айта Аллагьу Таала. Шу ваъдалангъан муна жагьаннам гьали энни сизге, дей. «Иславгьал явма бима кунтум такфурун». Сиз оьзюню арек этеген, инанмайгъан, я бола турам деп айтып эсигизге гелеген, инкарлыкъ этеген жагьаннам муна, гьали энни гиригиз. Мен буланы гьакъ яратмагъанман етти жагьаннам, дей Аллагь. Гьали энни сиз шунда барып гиригиз, дей. Сиз къазангъан, сиз этген амалыгъыз булан гиригиз, дей. Мени янымдан зулму болуп тюгюл, дей. Нечакъы мен сизге мюгьлет де бердим. Тавба этермикен, эс табармыкен, байлыкъ да бердим, савлукъ да бердим. Мен берген ниъматны уьстюнде магъа инкар этип гелдигиз сиз, дей. Гьали энни гиригиз жагьаннамгъа, дей Аллагьу Таала, айта. Шу гюн гелип къалгъынча, къардашлар, эс тапма тарыкъбыз. Шу муна гьаны гьар гюн къуллукъгъа барсакъ да бизге эс тапдыра шу. Ясин сураны ичинде. Не бар экен о Ясин сураны ичинде деп эсигизге гелмесин. Муна шулай эс тапдырта бизге, къардашлар. «Ал-явма нахтиму ала афвагьигьим ва тукаллимуна айдигьим ва ташгьаду аржулугьум бима кану яксибун», дей Аллагь. О гюн Аллагь авузларына печать урула. Ол капирлени, инкарланы, гюнагьлы къулланы, динни агькамларын герти этип юрютмейгенлени Аллагь печать урадыр авзуна, дей. Бизге, дей Аллагьу Таала, айта, оланы къоллары сёйлежек, дей. Магъа шу затны этдирди, этди, ону алдырды, муну салдырды деп айтып. «Ва ташгьаду аржулугьум». Къоллары, оьзге санлары этген гюнагьлагъа аякълары шагьат этежекмен, дей Аллагьу Таала, айта. Бир де къырдан гиши яшдыкъы ерде этдим, оьтюп къалды деп ойлашамысан ина? Сени къолларынг этген затгъа, язгъан затгъа, бузгъан затгъа, сени юрюген къолларынга аякълар шагьат бола. Аякъларынга къолларынг шагьат бола. Сени санларынг бирине бири шагьатлыкъ этежек къыямат гюн болгъанда, къардашлар. Къайда къачып къутулуп болабыз дагъы шулай болгъанда? Ай, зайып инсан. Къайда къачып болабыз дагъы шу ерде мени алдымдан булан, Аллагьны буйругъундан биз тайсакъ, къардашлар? Гьар гюн биревню гёмебиз чи биз. Оланы да болгъандыр умутлары. Сёйлетип къараса, биз оьзюню артгъа тебереген оьлюм шу бизге къарап тура. Бир де артгъа я тюшмей, я алгъа чыкъмай, Аллагьны болжалы гелди, битди. Уллумусанг да геле, гиччимусанг да геле, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, оьзю айтагъан кюйде юрюп, Аллагьны разилигин алып бу дюньядан таймагъа. Бу уьч гюнлюк зат дюнья деп айтыла. Неге гетген гюн гетген? «ولك الساعة التي أنت فيها», – дей. Сагъа пайдаланмагъа сен оьзюню ичинде бар, муна бу сагьат, шу сагьат бизге. Тангала да Аллагь биле не болагъанлыгъын. Муна шуну ойлашып, гьазирибизни гёрюп турмагъа герекбиз барибиз де, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барыбызгъа да. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله.